Merdeka belajar wujud yang nyata. Siswa SMP Negeri 1 Pemulutan siap mensukseskan pemilu OSIS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas rahmat dan nikmatnya jualah pada hari ini kita dapat melaksanakan pesta demokrasi pemilihan ketua dan wakil ketua OSIS SMP Negeri 1 Pemulutan. Untuk susunan acara pada hari ini yaitu pertama pembukaan, yang kedua kata sambutan sekaligus pengesahan dari Bapak Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Pemulutan, yang ketiga doa, dan yang keempat itu pelaksanaan. Untuk membuka acara ini, marilah sama-sama kita membaca basmalah. Acara yang kedua yaitu kata sambutan sekaligus pengesahan dimulainya acara pemungutan suara calon ketua dan wakil ketua OSIS SMP Negeri 1 Pemulutan tahun ajaran 2004-2005 kepada Bapak Kepala Sekolah Bapak Junaidi. Waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini kita diberikannya kesehatan, kekuatan, kesempatan sehingga kita dapat melaksanakan tugas-tugas ataupun rencana kita dalam rangka pemilihan ketua dan wakil ketua OSIS SMP Negeri 1 Pemulutan. Salam dan salam tak lupa kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam serta keluarga, sahabat-sahabat dan pengikut-pengikutnya yang setia hingga hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Ini calonnya ya? Ada calon 1, 2, 3. Kema. Oh iya, jadi mana yang mana? Kema 1 sakit 1. Oh sakit yang di sini. Yang mana itu ya? Iya, oh ya. Mudah-mudahan calon ketua wakil ketuanya tidak hadir, tidak mengurangi proses P5 ini ya. Ya Bapak Ibu, anak-anak sekalian juga begitu. Ini panitianya ya. Panitia semua nih ya. Ada wakil-wakil semua ya. Oh ini kotaknya. Nah, jadi anak-anak yang ada di ruangan ini praktikal inilah namanya pesta demokrasi yang paling kecil mungkin ya, yang terjadi di sekolah. Mungkin agak besar dikit, mungkin yang ada di RT, ada BPD, ada kadus, pucuknya lagi kepala desa, itulah di desa. Itu masyarakatnya lebih luas, kalau di desa itu lebih luas. Ya. Ini pelajari ini seperti ini. Nah, ini demokrasi ini berlaku sama juga kayak tanggal 27 November pemilihan gubernur, bupati, wali kota seperti ini juga. Ada kotaknya. Prakteknya kita pakai. Ini contoh seperti itulah. Nanti anak-anak kalau sudah tamat SMA bisa mencalonkan diri menjadi KPPS. Bisa pakai ke panitia PPK di kecamatan, bisa di desa, di kecamatan, di desa. Ini contoh-contohnya ya. Calonnya sudah ada, panitia saya minta berlakulah jujur sesuai dengan tugas kamu masing-masing. Ya, yang bagikan kartu, yang manggil calon pemilih, kemudian besar apa enggak?
Sudah tahu ya, tempat masuk ini mana, kalau sidang, di mana rutinitas ini, baca keluar sini ya. Ya, sini ya. Nah itu ya, sesuai dengan seperti pemilihan umum gitu ya. Yang manggil-manggil itu ya? Manggil calon ya? Calonnya, pemilih ya? Pemilihnya, tapi nanti tunggu situ ya. Nah itu ada yang ngatur itu, diberitahu nih. Ya, ketuanya mana ketua pemilih? Oh yang tengah? Ketuanya, ketua KPPS? Enggak, satu ketua ya? Ketua itu ya? Nah jadi panitia-panitia KPPS ini berlakulah sesuai dengan tugas masing-masing. Diarahkan. Kalau ini kan enak nih kan, jadi satu, jadi dua, ini jadi satu gitu ya? Jadi satu. Jadi satu lah. Karena ini kan lingkupnya kecil. Kalau sudah pemilihan DPR, kotaknya banyak. Ya, ada yang merah, ada yang biru, ada yang kuning apa, ada yang hijau apa itu mungkin ya. Nah, kalau nanti pemilihan bupati gubernur, dua berarti ya. Ini bupati, ini gubernur. Nah ini nanti, oh kata kali ini lebih kecil, ya, lebih lemah. Ya. Jadi tugasnya membantu pemilih mengarahkan kegiatan ini. Nah tugas kamu yang arah siapa? Silakan nunggu situ. Nah, diarah ke situ. Mungkin yang lain kan tidak tahu itu yang di luar. Ya? Belum ada simulasi kan masalahnya? Oh, belum ada sih? Oh, ya sudah. Kalau ada simulasi, dan wakil ketua OSIS SMP Negeri 1 ini berjalan lancar, akan terpilih ketua dan wakil ketua yang benar-benar bertanggung jawab, amanah untuk memikul organisasi di SMP Negeri 1 Nurutan. Karena anak-anak ketua OSIS itu sebenarnya itu orang luar biasa sebenarnya. Pilihlah yang mampu, yang pinter. Karena apa? Ini sekolah ini tidak terlalu banyak kegiatan. Kalau sekolah yang seperti Indralayo, sekolah-sekolah yang banyak kegiatan itu mah banyak kegiatannya. Ketua OSIS dan wakil itu sering tinggal ke sekolah. Kalau dia aktif, kita tidak terlalu aktif. Ada yang kalau ketua OSIS, Pak, kita Pak ada kebutuhan Pak sama Pak. Oh Pak, oh sudah siap Pak, dia nyiapin sebulan undangan, ambil balas ke sini, kapan menentukan waktu, kegiatannya apa. Itu ketua OSIS semua. Kemudian ada di sekolah, Pak kita akan adakan ini dengan pembinanya ini OSIS ya. Kegiatan hari agama, kegiatan hari besar, kegiatan hari Kartini, hari apa, upacara bendera, itu semua OSIS. Yang melaksanakannya OSIS, termasuk melatih upacara, itu sebenarnya OSIS. Sebenarnya guru enggak, kalau kamu telah paham dengan tugas, guru enggak terlalu lama. Tiap minggu, guru, ayo nak, petugasnya minggu ini kelas ini, latihan lah, cuma itu aja. Tugas OSISnya sudah langsung bergerak. Nah, wali kelasnya ya bantu juga, misal memilih siapa yang akan jadi peserta upacara. Apa peserta apa? Petugas upacaranya itu. Ya. Jadi inilah salah satu contoh pesta demokrasi di SMP tingkat satuan pendidikan. Mudah-mudahan berjalan yang lancar, mendapatkan hasil yang maksimal, yang baik ya. Kalau nanti diinfokan kepada pemilih, jangan pilih asal pilih. Nanti kalau kepilih yang ketuanya yang pemalas, dia lagi susah kayak lagi pembinanya tarik-tarik, ayo. Bisa pilih diri semua sendiri, bisa pilih orang lain, bisa. Nanti diatur tolong kan, yang nanti ada simulasinya ya di kelas nanti atau pada kelas satu, kalau diarahkan pilihlah calon pemimpin yang amanah, yang bertanggung jawab, yang disiplin. Jangan mentang-mentang kawan aja pilih. Kita, nah, milih itu bukan kawan lah ya. Bukan secara resmi kita mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Merdeka. Acara yang ketiga yaitu doa kepada Bapak Hamzah. Kami minta untuk doa. Tapi seperti ini cuma menjadi Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan yang Maha Esa. Berakhlak mulia berkebinekaan global kita. Gotong royong berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Ayo Bunda, jarinya Bunda. Nah. Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan
dalam dada. Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan yang Maha Esa. Berakhlak mulia akan kebinekaan global kita. Gotong royong berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika, semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila, cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan yang Maha Esa.
Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila cerdas berkarakter itu kita. Beriman dan bertakwa pada Tuhan yang Maha Esa. Berakhlak mulia berkebinekaan global kita. Gotong royong berjiwa mandiri, berpikir kreatif dan bernalar kritis. Perbedaan bukan suatu halangan untuk kita saling bergandeng tangan. Bhinneka Tunggal Ika semboyan negeri kita yang harus kita jaga bersama. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Ayo Itu artinya surat suaranya tidak sah. Paham? Oke, lanjut. Berapa jumlahnya? Eteng lah, eteng nah, eteng nah. Eteng. Ayo memilih apa yang kau suka. Merdeka belajar wujud yang nyata. Raih mimpimu juga cita-cita. Generasi emas Indonesia. Profil pelajar Pancasila tanamkan di dalam dada. Profil pelajar Pancasila